Tiprasa amchaio hinkhe tamoni bagwi hapangrok mairung rohor phano naikini khlaiya. Hapang sep sap riwi tongo hinwi lukurokno jora twigwino sawi tongo. Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas ni kokrok sawi tongo. Phiyaba o kok samarok baithango lukurok bwswk sep sap manwi tong tei baithango o kokrok, o sloganrok, o montrorok bwswk jora twi samungo phwnangjagwi tong, abo cherwi nainai kwrwi hapang naikolnairok. Behalabari ni ration shop o bwchalaijak. Oro mairung ni je obostha chwng sajingo phunuk kahai se. Yong tam hino, yong thumjak, buthuk buthuk khlaijak mairung oro rohorkha. DM Dilip Kumar Chakma ebong SDM Bijoy Sinha no ang sakha, khwnano food department ni borok rohorwi omono mairung bosta change khai. Dealer ni boktobyo bo jonogonno bujogo. Bujogwi mo mairung rong rohor. Dealer tangwi bujoknai. Jonogon ki mairung hamya chadi hin bujokjaknai manwi de bai. Jonogonni manthai mairung kaham, sorkarni godown o tongo mairung kaham. Ebong khwnan bisingono mairung borok packet bodli ma khainai. Khaiya khe ano janoknai ta waisa, aboni pore ang action o thango. DM ebong SDM sakha khwnan palto. Sir, tini bazar bazar visit khaikha mohai ration. Tini Bon Bazar thangkha, Asarambari thangkha, Kormichora thangkha, Behela, Purbo Behela, mo jaga naikha. Kintu Bon Bazar bai Asarambari motamuti thik tongo, kintu oro thik kwrwi. Abo bo ani kaisa proshno. Je Bon Bazar Asarambari jodi kaham thangmano hwnkhe, Korongichora, Behela, Bidyabil, Purbo Behelabari tangwi mairung hamya wng omo twibo kintu montri bai ang salai di. Okay? Sir, ration manwi rijak kari tei onno manwi rijak mani abo rok bo hai chere jena kheno. Aboro kuno problem. Aboni kuno problem kwrwi. Problem kha mairung. Mairung no borok mas. Ebong chwng oro zonal chairman tongo, sub zonal chairman tongo, ang oroni MLA, also leader of opposition, and I will draw the attention of Honorable Minister for Food and Civil Supplies. He should ensure all the bad rice bags to be replaced immediately with good ones. Thank you. Obo haino kaisa mangpili kasaphika Khowai Asrambari constituency amchaini kwrwng kwrwng hapangni ration phal nogo. Lukurok kaham khe sep sap rijakya hinwi koktwma mankheno nogo achugwi tongwi manliya hasteni kebengnai bodolni adong eba Asrambari constituency ni borom gwnang MLA Animesh Debbarma. Lukurokno ration phalnokni eba hapangni phalnokni je mairung rok rijago abo belaino chaya, dui number khe rijagwi tongo. Aboni bagwino dakti dakti omo hai raida chaya tei mairung hamya rijagwi tongmarokno mwthangnani bagwi bo kok saka. Tomungno obo hai khe mairung hamya rohormano swlaiya khe daktino kwrak yapri nahanai tei montri rok bai bo kok sanai hinwi kok saka. Behalabari ni ration shop o bwchalaijak. Oro mairung ni je obostha chwng sajingo phunuk kahai se. Yong tam hino, yong thumjak, buthuk buthuk khlaijak mairung oro rohorkha. DM Dilip Kumar Chakma ebong SDM Bijoy Sinha no ang sakha, khwnano food department ni borok rohorwi omono mairung bosta change khaikha. Dealer ni boktobyo bo jonogonno bujogo. Bujogwi mo mairung rong rohor. Dealer tangwi bujoknai. Jonogon ki mairung hamya chadi hin bujokjaknai manwi de bai. Jonogonni manthai mairung kaham, Sorkarni godown o tongo mairung kaham ma. Ebong khwnani bisingo no mairung borok packet bodli ma khainai, khaiya khe ano janoknai ta waisa, aboni pore ang action o thango. DM ebong SDM saka khwnani paltok. Sir, tini bojar bojar visit khaikha mohai ration. Tini Bon Bazar thangkha, Asarambari thangkha, Korongichora thangkha, Behela, Purbo Behela, mo jaga naikha. Kintu Bon Bazar bai Asarambari motamuti thik tongo, kintu oro thik kwrwi. Abo bo ani kaisa proshno. Je Bon Bazar Asarambari jodi kaham thangmano hwnkhe, Korongichora, Behela, Bidyabil, Purbo Behela bari tangwi mairung hamya wngmo twibo kintu montri bai ang salainai. Okay? Sir, ration mairung rijakma karwi tei onno manwi rijakmani aborok bo mohai cherwi de naikhe no. Amorok to aborok kuno problem. Aboni kuno problem kwrwi. Problem kha mairung. Mairung no borok ma sa. Ebong chwng oro zonal chairman tongo, sub zonal chairman tongo, ang oroni MLA, also leader of opposition, and I will draw the attention of Honorable Minister for Food and Civil Supplies. He should ensure all the bad rice bags to be replaced immediately with good ones. Thank you.